Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dolan Tekno dan selamat datang yang baru bergabung di channel saya. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu, dan yang sudah subscribe jangan lupa like, share, dan komennya. Oke, hari ini alhamdulillah kedatangan sebuah paket dari Tokopedia, dan ini kemarin saya pesan sebuah keyboard mechanical merek Motospeed CK62. Sekarang saya mau unboxing paket ini ya. Oke, mari kita unboxing terlebih dahulu. Di dusnya ini wrapnya bagus, packingnya oke. Tokopedia. Oke, kita langsung buka aja. Mana? Gimana nih guys? Gimana nih? Amat. Di bagian sini sudah terbuka. Jatuh. Ini gangguin aja deh. Maunya sih biar ini. Nah, bisa diambil dari sini. Nah, kan oke lah. Oke, saya taruh sini dulu. Nah, ini dia keyboardnya, teman-teman. Motospeed CK62 Gaming Keyboard, born for the game, professional game player choice. Support super break RGB lightning effect and K-level full mechanical suite professional esport player standard equipment. 61 key, double induction keycap, quickly lock the win button, the avoid accident during the game. Ya, ini penampilan boxnya kayak gini nih. RGB color backlight effect. Coba lihat back pin samping sini. Gambarnya ini kayak puma. Kok puma? Kucing ya? Internal content ada keyboard manual Windows XP, Vista, Windows 8, Windows 10, Mac, Android. Bagian bawahnya oke, balik. Modelnya itu kayak gini ya. Ini keyboard 60%. Suspend keycap. Ergonomic design. Kabel USB gold plate. NK over backlight design 50 juta kali. Oke, di sini sudah. Jadi boxnya kayak gini, kita langsung buka saja. Oh, ini nggak ada segelnya kayak. Oke. Apa ini? Kayaknya mouse. Oh, bonus mouse Barcelona guys. Pengalaman kalau pakai mouse yang kayak gini ini tuh
ininya gampang putus. Nah, oke, lumayan. Oke, taruh samping sini dulu. Dapat bonus. Yang pertama ada buku panduan. Oke. Jarang baca sih, nanti aja waktu review kita unboxing aja. Oke, saya taruh di sini. Sinopsis ya. Oh ya, sinopsis gaming keyboard. Apa ini? Kartu garansi kayaknya. Oke. Lalu di sini kita dapat keyboardnya itu sendiri. Wah. Oke, taruh dulu. Ini untuk ngelepas, alat untuk ngelepas keycapnya. Dan ini dan ini mouse kabelnya gold plated. Ini sudah type C dan ini juga braided. Lumayan mantap lah ya. Oh ya, ini kabelnya kan bisa dilepas dan ini ada dua mode, Bluetooth dan kabel. Kalau biasanya disimpan atau lepas pasang gini nanti akan hilang. Oke, saya taruh di sini. Dan nggak ada apa-apa lagi. Saya tutup. Nah, sekarang ke keyboardnya. Oke, saya buka sekarang. Wah, warna hitam. Sebenarnya ada yang warna putih. Karena warna putihnya itu habis, jadi pengen warna putih sebenarnya. Tapi nggak apa-apa. Oh ya, ini desainnya. Oh ya, ini switchnya menggunakan red switch, pakai red switch ya. Jadi tampilannya kayak gini. Di belakang ada tulisan Motospeed CK62. This device complies with part 15 of the FCC rules. Dan ini cara nyalakannya. Coba kita nyalakan sebentar. Oke. Widih, keren. Ini kayak capsnya nyala. Ini enak kayaknya. Coba deh. Kayak launchpad ya. Nah, jadi ini si Motospeed CK62 untuk video reviewnya akan saya buat. Oke, terima kasih sudah menonton video unboxing Motospeed CK62.